Chwiban terfynol gan Neil Williams. Prawn da a croeso i'r stoc cair ras. Ar ôl colli ar y ffordd, disad yn diwetha, o dwy gol i ddim, dwi eisiau weld performance well gan y holl tîm. Y sgôr terfynol oedd Wrexham 6, ie, 6, Morecambe dim. Cychwyn golew gan y cochion ac mynd ar y blaen ar ôl 5 munud. Canen oedd ar y postyn pellach i taro'r bêl i mewn i'r rhwyd. A 2 munud yn weddill, Super Paul Mullin yn dyblo'r mantais 2 i ddim ar ôl 7 munud. Morecambe yn tyfu i mewn i'r gêm, ond yr amddiffyn Wrexham yn cadw yn dyn. Mendy a dod ar y cae i ffod yn y 50 ar 20 munud. A 10 munud yn weddill, ysgorio gol gwych, tair i ddim. Hanner amser, Wrexham tair, Morecambe dim. Yr ail hanner yn dechrau fel yr hanner cyntaf, Wrexham ar ben a Mullin yn rhoi y gêm i weli efo ail gol i Mullin a Mullin efo hat-trick ar ôl 37 munud. Fel a fod yn mwy, ac yn y munud olaf o'r gêm, rhoi Cherry ar y top y cacen 6-0 i Wrexham efo gol gan James Jones. Y gêm gorau ac y ffordd dwi'n weld y tymor yma. Y gêm nesaf ar y stoc cair ras ydy disil nesaf yn cwpan ar FA yn erbyn Yeovil yn fyw ar y teledu. Y sgôr terfynol oedd Wrexham 6, yep, 6, Morecambe dim.